Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры къуырийы цаутыл афӕлгӕст цыбыртӕй нӕ алӕвӕрды темӕтыл. Ӕвддӕс азы сӕххӕст контролон нымайӕн палатӕйы сырӕзтыл. Парламент райста Евразиаг экономикон цӕдисы иумиаг таможнӕйон тарифты суагъӕйы законопроект. Йӕ куыстмӕ ӕрӕвнӕлдта Централон ӕвзарӕн къамис. Ацы къуыри ӕвддӕс азы сӕххӕст контролон нымайӕн палатӕйы сырӕзтыл. Уый цытӕн куыстуатӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕмӕ къорд кусӕгӕн радта паддзахадон хорзӕхтӕ. Цытджын ӕмбырды рӕстӕджы сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй хыгъд сарӕзта ведомствӕйы къухдариуӕггӕнӕг Плиты Алымбег. Паддзахадон цӕстдард ӕмӕ экономикон ӕдасдзинады комитеты сырӕзтыл, кӕцы фӕстӕдӕр рацарӕзт ӕрцыд контролон нымайӕн палатамӕ, йӕ 17 азы сыххӕсты цытӕн уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд президент Гаглойты Аланы хайадистӕй. Ацы ведомство арӕзт ӕрцыд 2007 азы 27 марты ӕмӕ йӕ нысан у нӕ паддзахады бюджетон фӕрӕзтӕй нысанмӕздӕхтӕй пайда кӕнынмӕ цӕст дарын. Уымӕй уӕлдай ма комитет йӕ хъус дары Хуссар Ирыстонмӕ цы финансон фӕрӕзтӕ ӕрвыст цӕуынц, уыдонмӕ дӕр. Решение о преобразовании Комитета государственного контроля и экономической безопасности РИО было принято в целях совершенствования финансового контроля в Республике Южная Осетия. Согласно принятому закону, Контрольно-счетная палата Республики Южная Осетия является исполнительным органом государственной власти Республики Южная Осетия, осуществляющим контроль за исполнением государственного бюджета Южной Осетии, использованием государственной собственности, соблюдением законодательства, регулирующего отношения государственной собственности, хозяйственные, финансовые и налоговые отношения. Контролон нымайӕн палатайы сӕрдар ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ цӕстдарӕг органмӕ фӕзынд куысты фаг фӕлтӕрддзинад, ис сӕм цӕттӕ кадртӕ ӕмӕ йӕ ныфс ис коллективы профессионалон куыст республикӕйы адӕмон хӕдзарадӕн нырӕй фӕстӕмӕ дӕр пайда кӕй хӕсдзӕн, уымӕй. За период с 7 по 23 годы проведено более 528 проверок, обследований и ревизий финансово-хозяйственной деятельности предприятий, учреждений и организаций республики. В контрольно-счетной палате сформировалась команда профессионалов с принципиальным отношением к делу. Значительная часть сотрудников, проходивших службу в контрольно-счетной палате, занимают ответственные должности в различных государственных органах республики и успешно применяют в своей деятельности теоретический и практический опыт, накопленный за время службы в контрольно-счетной палате Республики Южная Осетия. Комитеты сырӕзты боны фӕдыл коллективӕн арфӕ ракодта президент Гаглойты Алан, цӕмӕй ахӕм цӕстдарӕн орган бындуронӕй арӕзт ӕрцыдаид, уый тыххӕй бахъуыд дзӕвгар тыхтӕ бахардз кӕнын, банысан кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг. Кусгӕ куыстуатӕн йӕ куыст фӕхуыздӕр кӕны уигъуыддаг. Фӕлӕ цӕмӕй раст бынаты нӕуӕг куыстуат гӕххӕттӕй райдаугӕ райдауай аразын, ӕмӕ профессионалтӕ ӕртымбыл кӕнын ӕмӕ уыцы профессионалтӕ результат ӕвдисой, уый та у бынтон ӕндӕр хъуыддаг ӕмӕ бирӕ стырдӕр фыдӕбон. Контролон нымайӕн палатӕйы куысты сӕйраг фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу у ӕндӕр тыхон ведомствотимӕ ӕмкуыст кӕнын, паддзахадон бюджет аразын ӕмӕ йӕ ӕххӕст кӕнынмӕ цӕст дарын у координацион ӕмӕ лӕмбынӕг куыст. Иу дӕр ма зӕрдӕбын арфӕ кӕнын уӕ куысты мидӕг дӕр, уӕ сорды мидӕг дӕр размӕ куыд цӕуат, уӕ фыдӕбонӕй уӕхи зӕрдӕ дӕр куыд рухс кӕна, мӕ не мбӕстӕгты зӕрдӕ дӕр ахӕм арфӕ уӕд, ӕмӕ абон дугмӕ рӕстӕгӕн чуйнаг алчидӕр ӕмбары, уӕддӕр алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕ хсайы абон мӕнӕ шы лӕппутӕ шы Ирыстоны хъайтартӕ хӕсты быдыры сты ӕвсы фсымӕртӕн. Фӕлӕ уыимӕ иумӕ алчидӕр уыны, уӕддӕр хӕсджын стӕм нӕхи сауады раз дӕр ӕмӕ кӕрӕдзи раз дӕр. Нӕ разы шы куыстыты кусӕм уышы хӕстӕй, уыдон размӕ кӕнӕм ӕмӕ нӕм сымбӕлы ӕвсы хъуыддӕгтӕ дарддӕр ӕмӕ хуыздӕрырдӕм ивӕм. Республикӕйы Президенты барамындмӕ гӕсгӕ сабырад бахъахъхъӕныны тыххӕй майданӕй хорзӕхджын ӕрцыд комитеты кусӕг Къӕбысты Алан, цалдӕр кусӕджы та хорзӕхджын ӕрцыдысты Кады грамотатӕй. За заслуги в укреплении экономической безопасности в Республике Южная Осетия наградить медалью «За службу на страже мира в Южной Осетии» Кабисова Алана Муратовича. Товарищ Верховный Главнокомандующий, подполковник Кабизов для получения государственной награды прибыл. Служу Отечеству! Контролон нымайӕн палатӕйы сӕрдары барамындмӕ гӕсгӕ комитеты къорд кусӕджы та хорзӕхджын ӕрцыдысты ведомствӕйон хорзӕхтӕй. Майрӕмбоны парламенты депутаттӕ райстой Евразиаг экономикон цӕдисы иумиаг таможнӕйон тарифты суагъӕйы законопроект, афтӕ ма Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕ ӕмӕ Федерацийы Советмӕ сидт сарӕзтой депутаттӕ Мулдарты Гарри, Санахъоты Давид ӕмӕ Медойты Дзамболатӕн Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстагдзинад айсыны фӕдыл. Парламенты сессийы ӕркӕсыны нысанӕн бюджет ӕмӕ хъалонты фӕдыл комитеты сӕрдар Джиоты Елена раразмӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы архайӕг таможнӕйон пошлинӕйы тарифтӕ ӕмӕ Евразиаг экономикон цӕдисы иумиаг таможнӕйон тарифтӕй пайда кӕныны ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ацы тарифтӕм рахизыны уагӕвӕрды фӕдыл Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн суагъӕй ратификацийы фӕдыл законы проект ӕмӕ депутаттӕ банымадтой растыл. Парламент Республики Южная Осетия постановляет принять закон о ратификации протокола между Республикой Южная Осетия и Российской Федерацией о порядке перехода республики на применение ставок единого таможенного тарифа и АЭС и ставок таможенных пошлин, действующих в Российской Федерации. Направить настоящий закон президенту Республики Южная Осетия для подписания и опубликования. Настоящее постановление вступает в силу со дня его принятия. Председатель парламента Республики Южная Осетия Алан Юрьевич. Евразиаг экономикон цӕдисы иумиаг таможнӕйон тарифты суагъӕ бандавдзӕн ӕрмӕстдӕр нӕ республикӕмӕ ласт цы базайрӕгтӕ цӕуынц, уыдонӕн сӕ 5 процентыл. Ацы тарифтӕ бандавдзысты ӕрмӕстдӕр ӕртыккаг бӕстӕтӕй ласт цы базайрӕгтӕ цӕуой, уыдоныл. Евразиаг экономикон цӕдисы иумиаг таможнӕйон тарифы закъонадмӕ рахизын бӕрӕг фӕтагъддӕр ӕмӕ фӕхуымӕтӕгдӕр кӕндзӕн таможнӕйон документтӕ сфидар кӕныны процедурӕ. Депутаттӕ ма растыл банымадтой Республикӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл таможнӕйон цӕстдарды къабазы Уӕрӕсейы Федерацийы закъонад ӕмӕ Евразиаг экономикон цӕдисы барты архайды фӕдыл республикӕйы закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны законы проект. Нӕ фӕивдзысты рог автомашинӕтӕ сӕ растаможкӕйы ӕргътӕ дӕр. Закон о действии права ЕАЭС и законодательства Российской Федерации в сфере таможенного регулирования на территории республики принят еще в октябре 2022 года. И данный проект предусматривает возможность для нашего правительства устанавливать ставки таможенных пошлин и налогов при ввозе физическими лицами на территорию республики транспортных средств для личного пользования. Сессийы хайадисджытӕ ма райстой сидт Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон Совет ӕмӕ Паддзахадон Думӕмӕ депутаттӕ Мулдарты Гарри, Санахъоты Давид ӕмӕ Медойты Дзамболатӕн сӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстагдзинад айсыны фӕдыл. Сидты текст бакаст депутат Санахъоты Давид. Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон Совет ӕмӕ Паддзахадон Думӕмӕ сидт растыл банымадтой дыууын депутаты. Къуырийы райдианы сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кодтой культурӕйы кусджытӕ. Уый цытӕн сын раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан ӕмӕ схорзӕхджын кодта къорд артисты. Уыдоны хсӕн уыдысты кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд-ы» минӕвӕрттӕ. Цалдӕр бон фӕстӕдӕр паддзахады сӕргълӕууӕг фӕуазӕг ансамблмӕ. Президент Гаглойты Алан абон фембӕлд Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» коллективимӕ. Президент сӕм фӕуазӕг ансамблы нӕлгоймӕгты хоры репетицийы рӕстӕджы ӕмӕ сын байхъуыста сӕ аив зарджытӕм. Уый фӕстӕ бацыдысты кафджыты труппӕты залы репетици кӕны, уырдӕм. Коллектив сыххӕст кодтой ирон националон кафт «Симд». Паддзахады сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта артисттӕн Мӕскуыйы стырдӕр концертон залтӕй сӕ иуы ӕнтысгӕ концерт кӕй равдыстой, уый тыххӕй. Фӕстӕхуд Мӕскуыйы куыд уӕд кӕсӕй нӕ фӕзырдтой. Ӕмӕ сӕ ахаст, сӕ хъӕлзӕгдзинадмӕ мӕнӕ сӕ буц ныхас кӕсӕй нӕ разырдтой, ӕвӕццӕгӕн. Чи уыдис мӕм, чи костюм адӕмтӕ, ахӕм зын, ахӕм горӕт зын ссарӕн Уӕрӕсе дӕр. Ӕмӕ мӕ бынаты алчидӕр уӕхи куы сӕвӕра, алчидӕр ныббусыдаид сымах тыххӕй. Мӕ абон дӕр уымӕн ӕрбацыдыстӕм, цӕмӕй уын бузныг дӕр зӕгъӕм, нӕ республикӕ афтӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл, рӕсугъд номимӕ, уӕздан номимӕ кӕдӕмфӕнды куы ныччӕмбойдӕут, уӕд хӕвсы уӕздан ном кӕй ныуазын байдӕут, уый тыххӕй. Фӕстаг рӕстӕджы паддзахадон ансамбль «Симд» рахызт ног профессионалон ӕмвӕзадмӕ ӕмӕ Чайковскийы номыл концертон залы сценӕйыл ахӕм арӕхстдзинад равдисын у ацы хъуыддагӕн ӕвдисӕн. Ахӕм стыр ӕнтысты фӕстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лӕууы аивадон къухдариуӕггӕнӕджы балетмейстеры ӕмӕ ӕппӕт артистты стыр куыст, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Иумиаг хъуыддаг у художественный руководителӕй дӕр, балетмейстерӕй дӕр, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр уа сӕрмагонд лӕппуйӕ чызгӕй сӕрмагондӕй йӕ ахаст иумиаг хъуыдыйӕ куыннӕ уой, цы фыдӕбон кӕнут иттӕмӕ цы. Ӕмӕ хуыдти ӕрмӕстдӕр мӕн ӕвсы рӕсугъдзинад фенын бойдӕ, бирӕтӕм афтӕ кӕсын бойдӕ. Мӕ уын бузныг уӕ фыдӕбоны тыххӕй дӕр, бузныг уӕ рӕсугъдзинады тыххӕй дӕр. Ӕмӕ нӕ дарддӕр дӕр сыбус кӕнут, ахӕм арфӕ сымах дӕр уӕт ӕмӕ мах дӕр. Зындгонд хуссарирыстойнаг хореографион коллективы концерт стыр фӕд ныууагъта национ зард ӕмӕ кафты аивады. Чайковскийы номыл концертон залы сценӕйыл артисттӕ равдыстой профессионалон цӕттӕдзинады бӕрзонд ӕмвӕзад. Ацы хъуыддаг разӕнгардгӕнӕн тых ссис ног ӕнтыстытӕ. То, как вы себя показали в Москве, во всех смыслах, ну, это достойно большой благодарности и большого уважения. У нас Симд начинает набирать обороты, вы сами это чувствуете. Сӕрӕй дӕр нӕ зыдтон, мӕнӕ ерын дӕр зонын, мӕнӕ ноджыдӕр зӕгъджын, алцыдӕр баст уыдис уӕхиуыл, нӕдӕр министрыл, нӕдӕр президентыл, нӕдӕр сфӕлдыстадон адӕймаг йӕ куысты йӕ уд ӕмӕ йӕ зӕрдӕ куыннӕ бавӕра, уӕдчы фӕстиаг нӕ вӕййы, уӕхӕг дӕр ӕй зонут. И то, как вы сейчас развернулись все вместе лицом к своей работе, это заслуживает самой высокой благодарности. Стыр хӕсулистмӕ стыр кады мидӕг стут. Мӕ тынг дзӕбӕх сӕм зыдтон ӕз, что 23 год основополагающий, 24 год хорз райдыдта. Ма афтӕ дарддӕр кӕрӕдзи корзӕн фыццагдӕр мӕ ӕгъдау мидӕг кӕны. Мӕ нӕ кафтӕр уыдис хорзмӕ алцыдӕр. Впереди будет востребована настоящая культура. Мах стӕм сагӕдӕр ирон культурӕмӕ, ирон ӕгъдауыл хӕст. Мӕнӕ хъуыддӕгтӕ сты дзӕбӕх. Гастролон программӕйы фӕлгӕтты ма бафыст ӕрцыд бадзырд ӕппӕтуӕрӕсеон проект «Мы Россия-йы Хуссар Ирыстоны паддзахадон ансамблы хайадисты фӕдыл. Нас внесли в этот план, ну, как бы на особых условиях, правда, на особых условиях, потому что в этом проекте иностранные коллективы не участвуют. Нас на особых условиях внесли в этот проект. Ацы программӕйы хайадисын гом кӕны ног перспективӕтӕ ӕмӕ йӕ фӕлгӕтты уагъд цӕудзысты гастролон туртӕ Уӕрӕсейы регионтӕм, кӕд сӕ райдайдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Йӕ куыстмӕ ӕрывнӕлдта Централон ӕвзарӕн къамис. Ацы къуырийы ӕмбисӕн уагъд ӕрцыд фыццаг рабадт. Уым фидаргонд ӕрцыд парламентон ӕвзӕрстытӕм цӕттӕгӕнӕн куысты нывӕзт. Уӕ зӕрдыл уылӕуын кӕнӕм ӕмӕ парламентон ӕвзӕрстытӕ уагъд кӕй ӕрцӕудзысты 9 июны. Хуссар Ирыстоны Централон ӕвзарӕн къамисы уагъд ӕрцыд фыццаг рабадт, кӕцы бын ӕрӕвӕрдта ӕвзарӕн кампанийы райдианӕн. Централон ӕвзарӕн къамис сфидар кодта республикӕйы парламенты ӕстӕм ӕрсидты ӕвзӕрстытӕм бацӕттӕ кӕныны ӕмӕ сӕ ауадзыны фӕдыл мадзӕлтты нывӕзт. Централон ӕвзарӕн къамис сфидар кодта кусӕгон къорды сконд дӕр, кӕцы ӕххӕст кӕндзӕн къамисмӕ бавдисгӕ документтӕ райсыны ӕмӕ сӕм ӕркӕсыны куыст. Кусӕгон къорды сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд Бестауты Тамаз. 21 декабря 2023 года мы с вами утвердили положение о рабочей группе, которая будет непосредственно заниматься всеми документами, которые поступают в Центральную избирательную комиссию от политических партий и кандидатов. Данное положение обязательно устанавливает, что у этой рабочей группы должен быть руководитель, заместитель и секретарь, чтобы рабочая группа уже приступила к исполнению своих обязанностей, поскольку с даты официального опубликования указа президента о назначении даты выборов у политических партий есть уже право выдвигаться. Рабадты ӕркастысты парламентмӕ депутаттӕ равзарыны нысанӕн иумандатон ӕвзарӕн зылдты схемӕйы фӕдыл фарстмӕ дӕр. Кусӕгон къордӕн абонӕй-бон неси схемӕ сфидар кӕнынмӕ ӕмӕ горӕты администрацийы централон ӕвзарӕн комиссмӕ нӕ бавдыста ӕвзарджыты нымӕц. Вопрос не раз обсуждался. Мы приглашали и не раз глав администрации административно-территориальных единиц республики. Но вместе с тем администрация города до сих пор не представила списки избирателей по соответствующей территории. Они еще не написали, что они не могут представить. Неужели не представят? Да, фактически они не представят. Значит, мы руководствуемся 19 данными 2019 года. Афтӕмӕй та цалынмӕ зылдты схемӕ мыхуыргонд не рцӕуа, уӕдмӕ Централон ӕвзарӕн комиссӕн бар нӕй йӕ кандидатурӕ йӕхӕдӕг чи размӕ кодта, уыдонӕй документтӕ райсын. Ацы схемӕтӕ хъуамӕ сфидаргонд ӕрцӕуой хъӕлӕс кӕныны бонӕй фӕндзай боны раздӕр. Гутамза Гурамовна, я предлагаю вам завтра же этим заняться, чтобы вы нам доложили уже в рабочем порядке, чтобы буквально вот на следующем заседании мы уже могли вас заслушать и убедиться, что никаких проблем нету и можем эту схему направить в парламент. Комиссы уӕнгтӕ ӕрдзырдтой политикон партиты къухдариуӕггӕнджытӕй коллективон сидты фӕдыл дӕр, кӕцы уыдон курӕг сты, цӕмӕй парламентмӕ хаст ӕрцӕуа законы проект, кӕцымӕ гӕсгӕ ӕвзарӕн фадыджы хъӕлӕс кӕныны процессы рӕстӕджы ӕвзарджытӕн бар ма уа фото ӕмӕ видеосъемкӕтӕ уадзын, уӕлдайдӕр та бюллетенты нывтӕ исын. Ӕркастысты ма ӕндӕр организацион фарсттӕм дӕр. Курдиӕттӕ исын райдыдта литературӕ ӕмӕ аивады къабӕзты Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы фӕдыл Хуссар Ирыстоны президенты цур къамис. Ацы преми лӕвӕрд фӕцӕуы фондз аз иу хатт. Ныр уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕныны церемони уагъд ӕрцӕудзӕн поэты райгуырӕн бон 15 октябры. Куырдиӕттӕ исын райдыдтой литературӕ ӕмӕ аивады фадгуыты Хуссар Ирыстоны президенты цур Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийӕ схорзӕхджын кӕныны фӕдыл. Премийӕ хорзӕхджын ӕрцӕуыны нысанӕн бавдисӕн ис ахӕм уацмыстӕ, кӕцытӕ раразмӕгонд не рцыдысты ӕндӕр паддзахадон премитӕй. Премимӕ уацмыстӕ раразмӕгӕнӕн ис ӕххӕстгӕнӕн хицауады органтӕн, ӕхсӕнадон организацитӕн, зонадон ӕмӕ сфӕлдыстадон организацитӕн, газетты ӕмӕ журналты редакцитӕн. Нырмӕ йӕ райдайӕн уыдис афтӕ, ме алы азы лӕвӕрдтой дыууадзӕ дыууадзмӕ. Ныр фӕстаг рӕстӕджы ахызтис фондз азӕй фондз азмӕ. Гъеныр дӕхи хъӕумӕ цӕмӕй исай ӕмӕ Къостайы номыл паддзахадон преми райсай, уый тыххӕй Уый тыххӕй хъуамӕ бирӕ цыдӕртӕ зоной ӕмӕ стӕй цы уацмысӕн курыс, уыцы уацмыс хъуамӕ Ирыстоны зына ӕмӕ ирон культурӕ хъуамӕ бӕрзонд кӕна. Хетӕгкаты Къостайы номыл премийӕ схорзӕхджын кӕнын ӕрымныхгонд ӕрцӕудзӕн поэты райгуырӕн бонмӕ 15 октябрьмӕ. Преми лӕвӕрд ӕрцӕуы фондз азы иу хатт ӕмӕ йӕ нымӕц у 350 000 сомы. Ныр дӕр мӕнӕ Тарцӕуы ӕмӕ куыд базыдтон, афтӕмӕй та сӕ уацмыстӕ, сӕ чингуытӕ, стӕй зӕгъӕм спектаклтӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм тӕвдисдзысты Къостайы премимӕ ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй сӕ чи вдисы, уыдон ахъуыды кӕной, цы вдисынц, ууыл. Преми лӕвӕрд ӕрцӕуы Хуссар Ирыстоны президенты барамындмӕ гӕсгӕ литературӕ, аивад, публицистикӕ, ирон филологи ӕмӕ историон зонӕдты фадгуыты Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийӕ схорзӕхджын кӕныны фӕдыл къамисы бавдыстмӕ гӕсгӕ. Иуыл сӕйрагдӕр та у, хъӕлӕс чи кӕндзӕнис, уыцы уацмыстӕн уыдон хъуамӕ сӕхимӕ исой уыцы бӕрндзинад, ӕмӕ мӕнӕ ӕз уыимӕ хорз дӕн, мӕнӕ уый мӕ хӕлар у, мӕнӕ уый мӕ хӕстӕг у, мӕнӕ уый афтӕ у, уый уфтӕ у, уымӕ ма кӕсӕм, фӕлӕ хъуамӕ хъӕлӕс кӕнӕм ӕцӕгӕй уацмыс уацмысӕн. Уацмыс уый аккаг у ӕви нӕу? Ӕрмӕджытӕм къамисы уӕнгты ӕркӕсыны фӕстиуӕгӕн ӕмӕ сусӕг хъӕлӕс кӕныны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бабӕлвырдгонд ӕрцӕуынц премимӕ раразмӕгонд кандидатурӕтӕ ӕмӕ сӕ къамис бавдисы республикӕйы президентмӕ. Премийӕ сӕ схорзӕхджын кӕныны нысанӕн. Премийӕ хорзӕхджын чи рцӕуы, уыдонӕн лӕвӕрд ӕрцӕуы Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреаты ном ӕмӕ йын республикӕйы президент цытджын ӕгъдауӕй радты лауреаты диплом ӕмӕ риуыл дарӕн нысан. Ӕхцайы преми лӕвӕрд ӕрцӕуы сӕрмагонд уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Преми коллективӕн лӕвӕрд куы рцӕуы, уӕд лауреатты дипломтӕ ӕмӕ майдантӕ лӕвӕрд ӕрцӕуынц авторон коллективы ӕппӕт уӕнгтӕн. Ӕхцайы преми та автортыл уӕрст ӕрцӕуы ӕмхуызонӕй. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнджыты цӕттӕдзинад сбӕлвырд кӕныны нысанӕн та сын уагъд ӕрцыдысты зынгхуыссынгӕнӕн дӕсныйады ерыстӕ. Фыццаджыдӕр бӕрӕг цыд командон ӕмархайд, уымӕн ӕмӕ уыцы хъуыддагыл бирӕ бӕрцӕй баст у тыхст уавӕры бахауӕг адӕймаджы цард. Мӕгуырау боныгъӕдмӕ нӕ кӕсгӕ, нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады уагъд ӕрцыдысты зынгхуыссынгӕнӕн ерыстӕ ӕмӕ сӕ хайад райстой аст командӕйы. Сӕхи ӕнтыстджынӕй равдисыны нысанӕн уыдон сӕхи цӕттӕ кодтой ӕхсӕз мӕйы. Ацы спорт у командон ӕмӕ ерыстӕ уагъд фӕцӕуын зынгсирвӕзт ахуыссын кӕныны фӕлтӕрддзинад райсыны нысанӕн. Ерысты хайадисджытӕн ӕнӕмӕнг семӕ хъуамӕ уа сӕрмагонд хъахъхъӕнӕн уӕлӕдарӕс, кӕцыты мидӕг уыдон ахизынц ӕппӕт ныхдурты сӕртыл дӕр. Ерыстӕ уыдысты ӕцӕг зынгсирвӕзтмӕ ӕввахс уавӕрты ӕмӕ командӕтӕ се ппӕт дӕр равдыстой хорз цӕттӕдзинад. Вы сами видели, как мы оцениваем подготовку. Ребята готовы. Мы здесь отрабатываем навыки, чтобы на пожарах были готовы никто, каждый, чтобы выполнял свою функцию. Куыд алкӕцы ерысты, афтӕ зынгхуыссынгӕнӕн спортӕн дӕр ис йӕхи уагӕвӕрдтӕ. Тренировкӕты ӕппӕт хуызтӕ дӕр адих кӕнӕн ис теори ӕмӕ практикӕйыл. Практикон хаймӕ гӕсгӕ хайадисджытӕн хъуамӕ уой физикон ӕгъдауӕй хорз цӕттӕ ӕмӕ ныхдурты сӕрты хъуамӕ ахизой нормативмӕ гӕсгӕ. Командон ерысты ахсджиаг у, цӕмӕй йӕ алы хайадисӕг дӕр йӕ тыхтыл нӕ ауӕрдгӕ равдиса хорз фӕстиуджытӕ. Подготовку оцениваю на 5, то есть все готовились, они все знали заранее, за полгода, что будут проходить сегодня соревнования. Все готовились, к сожалению, нас подвела погодные условия, но для нас нету плохих погодных условий, мы провели соревнования согласно плану. Абон ерысты уӕлахиздзау ссис ирвӕзынгӕнӕн зынгхуыссынгӕнӕн хайад, кӕцы дзуапп дӕтты горӕт Цхинвалы ӕдасдзинадӕн. Все команды показали хороший результат, все стремились занять первое место. Но по итогам первое место у нас заняла пожарно-спасательная часть номер 1 по защите города Цхинвал. Второе место у нас заняла пожарно-спасательная часть номер 7 по защите села Рук. И третье место у нас заняла пожарно-спасательная часть номер 3 Джава. Ерыстӕ уагъд ӕрцӕуынц ахуырты нывӕзтмӕ гӕсгӕ ӕмӕ уагъд фӕцӕуынц ӕрвылаз дӕр. Ахӕм ерысты фӕстиуӕгӕн зынгхуыссынгӕнджыты арӕхстдзинад азӕй-азмӕ кӕны хуыздӕр. Алайнаг епархийы уагъдцӕуӕг акцийы фӕлгӕтты хӕлцадон продукттӕ лӕвӕрд цӕуынц ӕххуысхъуаг адӕмӕн. Ныридӕгӕн ахӕм ӕххуыс бакодтой 500 адӕймагӕй фылдӕрӕн. Сӕ фадатмӕ гӕсгӕ акцийы хайад райсын у не мбӕстӕгтӕй алкӕмӕн дӕр. Алайнаг епархийы динон службӕгӕнджытӕ ацы бонты балхӕдтой хӕлцадон продукттӕ, цӕмӕй сӕ байуарой ӕххуысхъуаг бинонтыл ӕмӕ иунӕгӕй чи цӕры, уыдоныл. Продукттӕ алӕвӕрд ӕрцыдысты районты администрацитӕм ӕмӕ уыдон ныридӕгӕн дӕр уӕзт ӕрцыдысты сӕ районты цӕрджытыл. Хӕрзаудӕн акци уагъд фыццаг аз не рцыд ӕмӕ организацигонд ӕрцӕуы Алайнаг епархийы дингӕнджытӕ цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕнынц, уыдонӕй. Алы аз дӕр Аланский двор саразын байдыдта ӕххуыс адӕмӕн, продуктовый набортӕ саразын байдыдта. Конечно, гречка, рис, макароны, масло, сахар. Мӕнӕн зӕгъгӕ кусӕм хицауадӕн районты администрацийӕ арвитын байдыдта. Мӕн раттын байдыдта списоктӕ, ну, списоктӕм гӕсгӕ сын шаладӕймаг цӕмӕй нуждающийтӕ, кӕмӕн хъӕуы ӕххуыс кӕнын, уыдоны раттын байдыдта. Там уыдон сӕхуыдтӕг определяют многодетные там или просто нуждающие пенсионеры, есть бирӕ. Иумиаг сисгӕ хӕлцадон продукттӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны районты цӕрджытӕй 500-ӕй фылдӕрӕн. Афтӕ Ленингоры районы хӕлцадон продукттӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты 170 адӕймагӕн, Цхинвалы районы 142-йӕн, Знауыры районы 94-ӕн ӕмӕ Дзауы районы та 117 адӕймагӕн. Ацы хорз традици сфидаргонд ӕрцыд 10 азӕй фылдӕры размӕ, куыд аргъуаны хӕрзаудӕн сихоры хуыз, афтӕ. Ацӕугӕ азы Алайнаг епархи хӕрзаудӕн ӕххуыс бакодта республикӕйы районты цӕрджытӕй 400-ӕн. Ахӕм хӕлцадон продукттӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты республикӕйы сӕйраг горӕты ӕххуысхъуаг цӕрджытӕн дӕр. Горӕты та раздӕр нӕм куыста столовая бесплатно адӕймагӕн хӕрын исын кодтам. Ма стӕй нын нӕхи здани нӕ уыди. Это надо стӕй аренда, кусӕг, и вот нӕ боны нал уыди дарӕн. Фӕлӕ цӕ зонӕм, чи нуждаться кодта, ма уыдонӕн регулярно как бы цӕхуыдтӕг ӕрбосӕн бойдон, нӕхуыдтӕг цӕ вот у нас монахиня Серафима занимается, уыдонӕн бахӕссын бойда. Фӕлӕ хъӕутӕм дӕр зон, хъӕутӕм вот оздоровты саразын бойда. Фыд Симон банысан кодта, зӕгъгӕ, Алайнаг епархийы ӕххуыс иу хатт акци ауадзыныл нӕ фӕуд кӕны. Епархийы дингӕнджытӕ хорз зонынц Цхинвалы ӕмӕ алкӕцы районы дӕр бынӕттон цӕрджытӕй ӕххуысхъуаг чи у, уыдоны, ӕмӕ сын фадӕттӕм гӕсгӕ арӕх бакӕнынц алыхуызон ӕххуыс. Алчидӕр йӕхи как бы сауджын йӕ нызнаурвӕ служба кӕнӕ зонынад дӕр уым чи тыхсы, уыдонӕн в течение года дӕр нӕ бон куыд у, афтӕ баххуыс кӕнӕм. Ӕххуысы ӕмӕ фарс балӕуды къухфӕдаргъ кӕнын йӕ бон у алкӕцы адӕймагӕн дӕр. Уыцы ӕххуысгӕнӕн ис ӕмӕ ӕрмӕст хӕлцадон продукттӕ ма уой, фӕлӕ ма хостӕ, уӕлӕдарӕс ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уымӕн ӕмӕ ахсджиаг у ӕрмӕст баххуыс кӕнын нӕ, фӕлӕ ма ахӕм ӕххуыс цахӕм зӕрдӕйы равгимӕ арӕзт ӕрцӕуы, уый дӕр. Кӕронмӕ бахӕццӕ нолӕвӕрд народон фембӕлдмӕ.